Endingnya babe. Jangan lupa nonton video kita. Kudu di subrek, di komen, di like, di share. Karena subrek itu gratis. Enjoy. Enjoy. Iya. Nah, lu gua anggap lu udah matang sama Irama. Dari lu mulai tadi ngecek, dari kita lu ngikutin Irama Kenong, rasa tidak, gua yakin lu bisa. Sekarang lu coba belajar gendang. Ah, bener nih, Be? Wah iya. Ya, berarti sekarang lu gendang ya? Ya, coba lu belajar gendang, lu ambil gendangnya sana. Di mana? Oh, di penjaringan. Ya. Benar, kalau gua ambil si Enjol juga tangkap nih dia. Terus ini biasanya. Gal, ke tengah. Ya. Nah, bantu situ dulu. Ke situ. Sini ya. Iya, gua geser sini. Oh. Nah, ya. Be, Hah? itu cuma segitu. Ada tepaknya matungnya. Tepak sama tuh. Ya, yang kecil, gendang kecil atau gendang kulantel disebut. Nah, itu. Yang ini? Iya. Kalau dulu nih, Jol. Ya. Kalau gendang topeng nih cuma dua. Cuma dua? Iya, nggak ada tung. Jadi makanya kalau bawa bekisang dulu gendangnya begini dia, nggak pakai stand begini. Iya, jadi cuma gendangnya dua. Nggak pakai begini? Nggak pakai. Nggak pakai. Pakai kaki itu. Diganjel? Diganjel kaki dia. Akhirnya ya ada kemajuan bikin. Jadi tepaknya cuma satu. Ya. Ini posisinya udah begini, Be? Kalau gua, lu kalau makan tangan kanan apa tangan kiri? Asup-asup saya kalau itu mah. Tangan mana? Nah, kalau habis ke belakang tangan kanan ke kiri? Tangan. Berarti tangan kanan deh biasanya. Berarti kalau cebok tangan kiri. Iya. Kalau kiri lah, cebok mah. Kalau apa namanya lebih terbiasa, lebih hidup tangan kanan. Lu kebalik sini. Kamu nggak coba dulu? Coba aja. Coba dengerin. Bagaimana ini? Pak mana Pak? Nggak tahu. Dia kan yang mengajari saya. Iya. Ini Pak nih. Ini Pak nih. Ya. Pak. Kalau ini namanya ting. Ini ting. Tung. Tung. Dong. Dong. Ya. Coba. Pak, ping, tung, dong. Ping, ping, ping. Emping. Ya. Oh. Pak. Pak. Ping. Ping. Tung. Tung. Dong. Dong. Ya. Itu namanya dasarnya dulu. Dasar. Pak, ping, tung, dong. Ya. Domblang. Domblang. Cuma pak, blang. Dongnya mana dong? Ini. Iya. Dong, blang, bareng tuh blang. Blang, blang. Domblang. Iya. Jadi kalau bareng domblang. Domblang pintung coba. Plang pak. Plang, plang mana plang? Plang apa tuh? Plang. Plang pak. Iya. Kalau gue liatin lu bukan lihat tangan kiri lu. Coba kanan, tukar. Gimana maksudnya? Duduknya? Duduknya, posisi gendangnya. Oh, dia pakai tangan kanan? Iya. Nah, coba lebih. Begini, Be? Iya, lebih kemana lo? Nah, ini tungnya di sini. Tung sini. Pakai di sana. Gitu, Be? Nah, sekarang dasar-dasarnya aja dulu. Iya. Jadi nanti kalau mendalam ntar gue kasih pituahnya. Nah, ini saya mau nanya deh. Nah. Ini ada tali buat apa? Buat bikin kepala lu. Lah, mati lu kagak. Maksud gua tali ini buat di jempol nih. Di jempol? Jempol lu mana? Lu punya jempol nggak sih? Ada nih. Oh iya. Jempol sangkutin. Jempol. Nah, ini tumit lu buat kesini nih. Kedut. Kedut. Ya, tumitnya. Ini yang artinya sama. Nah, itu buat nahanan di jempol kaki kanan. Oh. Jadi gini, sebentar itu dulu dah, nanti lebih paham, lebih lanjut lagi. Iya. Jadi kayak tadi Bapak ajarin ya. Coba. Jomblang. Jomblang. Pintu pangpak. Iya, jomblang pintu pangpak coba. Pang blang plang blang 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 blang. Nah, jadi Lah kok beda ya, Be? Beda karena lu berarti lebih hidup tangan kanan. Oh, jadi beda-beda ya? Nah, kalau orang yang tangan kiri dia banyak kalau gendang, misalnya Agus Rapak, Agus Rapak. Iya, si Kiki, itu dia kidal. Kidal. Sama si adiknya si itu siapa namanya? Adik tukang kayak Apa? Si Apa sih mau baru belajar? Tenang. Udah kita belajar ya. Coba. Domblang pintu pang pak. Pang blang plang blang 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 blang. Plang blang plang. Ya. Jadi kalau gendangan topeng, pingnya itu nggak boleh setemannya. Orang sekarang seteman, kalau aku tatabang. Orang dulu apa namanya? Tatap. Tatap. Itu namanya setelan maksudnya. Setelan, setem. Ini jangan kenceng-kenceng. Kalau kenceng-kenceng itu jadinya Jawa Barat. Oh. Jadi setemannya ini harus ping. Jadi jangan ping dong ping coba. Coba dong ping ping. Cur tuh. Ping dong ping terbang dong ping ping cur. Mana enak itu? Iya coba dah. Ping dong ping. Ping dong ping terbang dong. Ping ping cur tuh. Itu yang cur apa maksudnya, Be? Itu kue cucur. Gong. Oh, gong. Iya. Pokoknya nanti kita bahas. Ya. Sementara gendangan itu seperti itu, gendangan topeng nih. Ya. Jadi beda sama tentang gendangan jaipongan, sama mungkin kalau sama gambang kromong sama. Kalau anak sekarang, jadi ini terlalu kenceng. Menurut babak kisan zaman dulu, ya. Karena ini harus ping, karena dia kalau main gendang, dia bisa nyetem tek tek tuk tuk tek, bing bang bing bang bing, disetem sendiri gitu. Setem sendiri? Pakai ginian, di nih, tuk. Ya, makanya orang dulu gendangannya yang disetem pakai tangan deh. Pakai tangan, baru ada iramanya di Selabang Sari, itu baru disetem pakai baru jalan. Oh, pokoknya banyak sejarahnya. Sekarang itu dulu. Jadi deh, saya paham nih sekarang. Sekarang kita coba tipnya dulu. Kita sebelum membedah apa itu koma putus, apa itu pakblang, apa itu dan sebagainya. Ya. Sekarang menurut Kong Kisam, kalau gendang itu harus punya gerentes. Gerentes. Nah, ini bahasa dia nih, bahasa orang dulu. Gerentes itu nyawa. Kalau anak sekarang itu skill. Iya. Skill. Sikil. Sikil. Sikil mah ini kak kaki. Skill mas Babe. Iya. Oh iya. Jadi gerentes, gebotannya, nyawanya, rasanya. Tuh. Jadi kalau gendang topeng itu rasanya itu harus punya, karena di topeng gendangan pola gendangannya paling kaya. Kalau di tarian ada, makanya gendang topeng itu walaupun itu memang itu kaya dengan pola gendang, kenong tiga ini mengimbangi tahu pola gendang. Oh gitu. Ya. Iya. Jadi sekarang kita coba deh. Kenapa gue bilang gerentes? Ini singgul nih. Coba dungnya ini pakai tumit. Ini. Ini coba ini. Nah, jadi coba kalau dapat ini. Ini gimana, Bang? Gabungin. Ya, ini coba. Domping pak lah. Nah, itu namanya rapet nindak. Itu namanya rapet nindak. Itu namanya. Nah, kenapa Babe cara mengajarinya pakai mulut supaya tahu? Lu ini ada singgulnya namanya. Singgul. Iya, itu dungnya. Oh, jadi suaranya beda ya, Bang? Beda. Ya, jadi rapet nindak itu benar-benar punya orang topeng. Kudu tahu gerakan tarinya bagaimana, kenongannya bagaimana. Kita coba sekarang ya. Oke. Sekarang kita mulai belajarnya mulai koma putus langsung ke Rapat ke Gibang ke rapat nindak, tapi nggak punya belum gong, ada gong 5. Kita sementara pakai hitungan mulut dulu. Nah, gong 5 itu kayak gimana deh? Gong 5 ada 8. Cur, tahan, patokan. Cur, tahan, cur, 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 gong. Jadi 5, 6. Kalau dihitung barnya itu 4 kali 8. Kalau hitungan cepet, kalau hitungan lambat 2 kali 8. Satu gongan 2 kali 8. Bar namanya ya? Bar, gong itu 8. 2, 4, 4, 4, dang. Nah itu koma putus. Itu koma putus? Iya. Coba. Dang, itu gong tuh, dang itu gong. Iya. Coba lagi jelas. 4, 4, dong, blang. Itu terusannya. Coba ya. Ulang ya. Gibang. Ya, dong. Jadi itu namanya domblang itu lu punya grentes, punya gebotan. Itu jarang yang bisa. Ya itu makanya gendang itu harus bener-bener bisa. Banyak tukang gendang, tapi dalam arti ya lain kopi, lain masakan. Iya. Tergantung ya, itu namanya gue lu tahu dan namanya filosofinya, bukan filosofi, namanya peribahasa, lain kopi, lain masakan, lain si penjul, lain si panjul untuk yang gendangnya, lain si milu, lain si Agus Rampak. Itu namanya masing-masing punya apa sih itu namanya? Kelebihan dan mempunyai skill sendiri. Nah, kita coba ya. Ya. Dari mulai koma putus. Jadi kalau kita nanti ada si panjul. Oh, berarti rame ya? Rame, ada gong, ada kenceng, ada kecek. Sementara kita dulu, kita bedah aja dulu sedikit. Sama saya belajar dulu ini. Ya, koma putus. Tua gapak.